Вӗри шыв хӑвӑрт сивӗнни, урама кӑлӑхах ӑшӑтса тӑнӑ тӗслӗхсем урӑх сиксе тухмасса шанаҫҫӗ куславккасем. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак тӑрӑха ҫитсе коммуналлӑ тытӑмри ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Пӑрӑхран тумлапа сӑрхӑнса юхакан усал шӑршлӑ шыв куславккасене нумай ҫул тарӑхтарнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем шыв пӑрӑхӗсене ҫӗр айӗнче 50 ҫул выртаканнисене чавса кӑларсан тин чӑн сӑлтавне пӗлнӗ. Лӗкӗ ларнӑ иккен. Вырӑн-вырӑн шӑтӑк пулнипе тутӑхнӑ йӗрсем те пур. Тӑкӑлнӑ каяшсене пула вӗри шыв хӑвӑрт сивӗннӗ. Инвестици программипе килӗшӳллӗн Куславккара 9 ҫухрӑм ытла шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетесшӗн. Икӗ котельнӑйран тӑсаҫҫӗ вӗсене. Чӑваш газӗ пӗрлешӗвӗн директорӗ Эдуард Никифоров пӗрне Калинин, теприне Лобачевский урамӗнчен тесе палӑртать. Ҫӗнӗ йышши материалтан хатӗрленӗ шыв пӑрӑхӗсем сахалтан та 40 ҫула ҫитмелле. Улшӑнусем пурӑнмалли ҫуртсене, ача сачӗсене, физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсене, шкулсене пырса тивӗҫ. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политики тата тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова ӑшӑпа тивӗҫтерес тытӑм коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсенчен чи йывӑрри пулнине палӑртрӗ. Инвестици программипе пурнӑҫланакан ӗҫсене тарифа кӗртнине пӗлтерчӗ. Муниципалитетсенче пулса пыракан улшӑнусене малашне те тӗрӗслесе пыма шантарчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.